Увезли, но как не подозреваемого, а как на допрос. Хаттар дан, хаттар дан аьлла вигина вара аьлла, иштта вигина вара со. Юха со дӀахаьттича, соьга боху кхоалгӀачу дийнахь, иштта сан цӀе, фамилия яьккхина, ты свободен, бах, иштта мальчик аьлла, иштта мел а ца хьошуш хаза вистхилира соьга иза начальник, главный начальник вара иза полиции, центральной полиции Стокгольма. Цо, короче, хьо бакъ ву, хьо паргӀат ву, оха билет хӀума оьцу суна аьлла, цаьрга суна 50 тысяч шведских крон делира, это 5000 евро. Юха гуттар а извинение йийхира, публично дуьненна хьалха сан цӀе а цӀанйира, чтобы проблемы у меня не были в жизни, сан цӀе запятнать ца йо, со цкъа а Ӏедалца проблема хила вац со, я хила йолуш вац, Дала мукъ лахь. Юха со дӀахаьттича хенахь, суна моьтту мел волу нохчий поддержкехь хир ву тхан. Мичара со хьавеача, ша мел болу нохчий мажош еш. Ша мел волу нохчий мажош еш. Къайлабевлла, бовда а бевдина тхан нана, естественно, тхан чуьра араяьлла ма еза тхан Ӏаш, тхан цӀено, тхан хӀусам ю иза. Цу чуьра араяьлла езар ю цунна, аса кхаа ден чохь цара обследованеш еш. Цхьа хӀума кара ца дина царна. Они единственное нашли всё, что обычный, простой жизнь гина царна сайн, сан ненан, и всё. Палестинец, тхуна юккъехь цхьа азульский дом ма дара кхин цхьаъ. Чохь Ӏаш Ӏарбой хилла, цу юккъехь цхьа палестинец хилла, Абу Мухьаммад бохуш. Везачу сийлахь волу АллахӀ Дала дуьненахь дикачу бекхам бойра цунна, эхартахь уггар лекхара даржа ялсамани а лойра цунна. Эцу Абу Мухьаммад бохуш, эцу палестинеца шиъ бер чоьлакха а дара цунна, шиъ могуш а дара цунна, шен зуда а йолуш стаг вара иза. Эцу палестинеца Абу Мухьаммад бохучо шен и азульский мел йолу копейкаш вовшах а тоьхна, Султан. Почти 16 или 17 телевидение яц каналаш, уьш кхобуш, царна юкъамаш латтаеш. Тхан ненан юьхь йина-кх цо, сан а, сан ненан юьхь йина-кх цо, шен доьзалан счётах. Тхан нана чу а йигна, уггар дика меттехь, и интервью луш, иза тхан нана йистхуьлуш, къамел деш кху дуьненна царна, сан нана кху дуьненца къамел ма дира, соьх лаьцна, со хӀусаг ву дуьйцу, жималлехь дуьйна кхуза хьавалийна а вара кхуза Ӏаш. Кхуьуш а вара иза, то есть интегрироваться дина в общество. Юха сан шведой друзьяш хьабаьхкира, керста наха, вай кӀант цӀа цуьнгара хӀума даьлла дац, я даьлла йиш йолуш дац аьлла. Цуьнан лайкаш гӀиттарха, он же за это не отвечает, за того человека, аьлла. Делан дуьхьа дац, журналисташ ма билгӀана кхузахь, сан нана хаза кхаънаш дохуш. ХӀунда аьлла хьан кӀант дӀахаьтта суна бохуш, даже журналист йилгӀана кхуза. Цундела боху ас, суна карийнарг палестинец ву, уггар сан де оьшучу дийнахь. Суна цкъа а кхуза цхьа а нохчи карийна вац суна, я дикана, я вона цхьа нохчи кара ма ца вина суна, Султан. Гӏона долчехь, хьуна гӏо долчехь, хьо кхин а тӀе вахтаӀош бешан бу, но гӏона дикана цкъа а нохчи карийна вац-кх суна кхуза. Не, Ӏедал тӀедаьлча, пашок дӀайолар вайча. Вуьш там. Делан дуьхьа вац-кх. Я тхоьгара кехат хьа а ца даьккхира, я гражданство хьа а ца яьккхира. Сан йоӀ а ю, тхан нана а ю, тхан а ю. Абсолютно сан цул тӀаьхьа проблемаш ца хилла, цул тӀаьхьа соьга Ӏедало хӀума а ца баьхна. Просто со дерриг дуьненна хьалха сан цӀе цӀанйира-кх цара. Цара дуьненна хьалха дӀа а элира, хӀара кӀант бехке волуш вигина вац оха. Но хӀара кӀант вига дийзина тхан 13 адам дийна, оха дерриг дуьнен чохь террористический организаци, Islamic State, ИГИШ-о, ИГИЛ-о, и хӀума дина, тӀаккха дерриг дуьнен чу йоккха сенсаци яра иза аьлла. Цо лайкаш мел гӀиттинарг, цо сом мел даьхнарг, цо привет мел аьлларг, оха свыше 140 стаг дӀавигна бара цо, со воцург. Лайк тӀехь мел гӀоттинарг-м дӀавигна, лайк тӀехь диллинарг. Хаьара царна и диллий. Делан дуьхьа, мел до лайкаш мел гӀиттина, цуьнца контактехь мел хилларг ву. Ас цуьнан лайк ца диллина, цо суна лайкаш диркан, цо суна комментарийш йитина хилла, ша и кӀур бала на 3 года вперёд. Оцу тӀехь хьо харц вац, суна, шозза суна хан тоьхча. Сан доттагӀий бу бохуш болу, соьца юуш болуш, самукъа долчохь, самукъа долуш, цхьаъ а ца еара, цхьаъ дай, юххе соьца вуьйш воцуш, цхьана тарелка чу юуш болу, ца баьхьара уьш соьца бахка, суде бахка, кхидӀа, кхидӀа, Делан дуьхьа ца боху. Ӏедале хӀума даьлча, нохчий дӀабохуш бара. Делан дуьхьа, оцу тӀехь ас хьуна, ас Делан тешал дан, Делан дуьхьа дакъа. Ва, Фатишка баьхнарш цхьа а ца веара, цхьа а. Со йоӀаца дӀа а яхана хьайна. Со сайн ненан цхьаъ бен вац сан доьзал. Дуьйцуш хаза дац ахь. Тхан нана жима яц, йоккха саг ю тхан нана. Со дӀавигла тхан ненан корта хьаьжца бара. Со кхозлагӀчу дийнахь, со буьйсанна хьакхаьчча, ша мел бу журналисташ бу, керста нах, сан доттагӀий, массо а салам, калам, привет, мер бетталуш, йоӀарий, кӀентий тӀехь. Ша мел верг дика ву-кх соьца. Сан миска нана кхозлагӀчу дийнахь со паргӀатваьлла аьлча, тӀаккха бен йоӀам яа йолаелла яцара, со гинчу хенахь, и йоӀам легашка ца йоьдуча, лаьтта кхетталуш хьан тӀеэчу хенахь, коьрта йовлакх даьккхина, цу шарул кӀайбелла корта бара суна, эццахь хиира суна. Ненан. Шарул кӀайбелира цуьнан корта. Къанъелира тхан нана, аса кхаа денчохь чӀогӀа тишъелира иза. Ва, миска. Это стресс, это на неё. Цул тӀаьхьа ас цул тӀаьхьа элира, суна кхин хьехамаш ма бе, сан гергара нах бакъ бац, кху Швецехь елира ас. Абсолютно, сан йоӀ, я ненахой боцург, примерно. Суна кху Швеце цхьаъ вацара, и сан ненайиша, кхуза Ӏаш еш йолу сан ненайишича. Аза, сан ненайиша юкъа, сан ненайишича. Аза, сан сайн чуьра беш боцуш, суна кхин гонахь я накъостий бац, я гергара нах бац. Сан гергара нах, сан накъостий, сан дайхой, ненахой сан Нохчийчохь бу. На остальных мне плевать. Ва, аса, сан доьзалий сой, хӀокху Европехь сан вац цхьа вообще. Никого нет. Сайн бери дай тхо цхьаьна хьадаьхнера, и дӀавела, и с тех пор я одна. Поэтому сайн боьрша санна чекхъяла Ӏеман ю цхьаболчарна и ца деза, а иштта дӀа ца лелча, кхузахь дӀалелалур вац. Беган дӀавала хьай. Ма де, и ма де. Кхин цхьа хаза ма ло, резош гецар. Кхечу маттахь. Ха, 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 ха. Эцун да мила ву хаьий хьуна? Ха. Цуьнан да шеф полиции ма ву. Вуй? Дела да ву. Ас аьлла оцу, со кхайна оха швечан ги веана ваьлла со. Цундела олу-кх аса, сан дерриг дуьне сан нана ду, сан йоӀ бен, сан кӀанти, бакъдерг дийцича, со къаьстина Ӏаш ву, дукха хан дуьйна да. Вот, а ду-кх сан. Суна. ХӀара нуц хилахь, ца хилахь, важа нус хила яьлла. Да. Вежарш юкъахь эр ду аса, суна вонна дикна, суна сан дог теш ду-кх, АллахӀ Дала дика хаьа, суна ца хаьа. Иштта Султаниг хуур дац иза. Суна сайн вонна дикна накъост хин карор верг, суна Султана а хета. И всё. Сан кхин доттагӀий бан бац. Ова, ца, ца. Вот именно. Доверяй, но проверяй. Сан доттагӀа кхуьваьлча хенахь, хьуна лаахь, вайшиъ дӀавур вац ца хаьа суна, аса АллахӀ Делора. Аса тюрьма чуьра сайга хьо вадалахь, тоьхна Ӏоьттина аса, вада гӀорту со аьлча, ца оьшу хӀалта иза да. Вай тоьхна хан чекхйоккхур ю вай аьлла дац. ДӀалаьцча хенахь. ХӀули, хӀули а хьуна аьлла. Шеф полиции хуьлу опасный. Шеф полиции цуьнан да ву, йоӀ яц. ЙоӀ просто фермер ю. Нана йоӀ ферма лелош ю, да Ӏедал бохбаш ву. Пускай фермер, да, молодец ю. Молодцы, фермер. Бежнаш лелош ю, даьхни лелош ю, котамаш лелош ю. ХӀинца вай зударий бац котамаш лелош, бежнаш лелош. Машааллах, молодец. ХӀара ву Инесси марваша ву яр бо, ву лекха кӀант ву. А, ву лекха кӀант ву. Да, висир цо ца олуш, сан вир ву аьлла делира. ЦӀена дукха. Мама, цӀе тиллина шайга хьадийр ваьккхира цара хьо. Ваьккхира, лекха кӀант я пера. Шайга ваьккхира. Сон малик на. Суна мел эхь хетар хаьа сан, и аьлча просто сан Ӏаш тӀе хӀума а ца волуш, суна мел эхь хетар хаьа. Хьуна эхь хетар делахь а, хаа ма хаьа вай, Несина. Марваша, всё равно пост. Сразу шега хьан баьккхира. Къена вай, цӀера къена хӀуманаш хаьа шена. Дела да. Ам чохь са дац, ро, Мухаммад, хьо волчу дӀаяьнна кхоьруш. Я, вазан Дела, воккхан Дела, Султан, кху дуьнен тӀехь, кху дуьнен тӀе яло зуда ца хилча. Кху дуьнен тӀехь къа йоцург бен зуда яц аьлча, суна и нуьцкъала тӀейожош елахь. Даже сайн и нуьцкъала тӀейожош елахь, Султан. Хеш вуй со? Дера. Хеш ву, дера. Только и ялае аьлла суна и дуьнено тӀедожадахь, и сайга и йогӀур хиъча, Дела вознора, больнице вон, я мужское достоинство лишиться дина, я маха а тоьхна сой вайтина, я дитта ирхъолло ларг ма вара со. Да. Цо хьо жимма а хӀума галдалахь лишить бийр вара, хьо бала туху ца бийр. Хьо цхьа жимма цаьрца хьевеллахь, лишённый вара хьуна. И туркам цо уш Ӏиттина, шайга хедайина, шайла аппараташ хеди, ведарун кхуза. И турк цигара, и курд вара, и цо цигара Турция хьавале ма курд. Дела бара второй этаж, я чухвахса ведда бара, цо уш яц, уш хьоькхуш. Привилевать вина, лагерь беженцев привилевать вина, цо уш ятту йолел. Второй этаж, я ваьхьа ведда ба, ведда вахана, шен Турция дӀавахана яра иза. Иза опасный ю. Рубати яршин язи. Язош? Итти цхьа даккхий язъеш. Дехом. Да. Дика а дуй, адами хаза дола яьлла ваххиъна, кхин нахала ца йолуш, бали ца йолуш, ӀатӀа хьаримца. Адам, бадам, хьабаса, цӀазам. Валлай, биллай, и ца оьхкуш, Ӏуьрг хила, эккха хила йисам ца йисан оха Европе, цӀа Австрия ай, Германия хаий, юха Бельгия хаий. Валлай, иштта Им цигахь цхьанин, цхьа лагерь из дац, цхьанин коча яхана, юха всё равно цо, видать, на второй день аьхкинчух тӀе ду. И шен ваша, йиша долчу тхан Францица я массо а метте я. Аслан Мацаев, со доӀа шух меттах, сай вежаршка-йижаршка ладугӀуш. ПетӀамат, и Аслан Мацаев аьлларг вайш вуй? Дела дуьхьа вац, И Аслан Мацаев аьлларг селон, цхьана маьршо ю, иза вуй, церан хьала а ваьлла, цхьа дуьту аьзза дина къанвелла саг ву иза, Къуръанан сураташ аьлча кхаьрча вара вуно, воьлуш приходчу яц пайхамаран буьйкъанаш ду. И Аслан Мацаев аьлларг гой хьуна, ас пока боккха ца вон. Селон дуьш яра вуно. Полностью боккха туха, полностью боккха. Дела, ту. Суна сайн нормально вистхуьлча ответ ло ас. Со иштта суна ца хаьа хьуна, валлай ца хаьа. Аса вообще бара хьуна вайш вац, цхьанаг сан аса дӀавар воккхур варе. Валлахи, ца ваьлла со боху цо. И сурт а долуш. Боссо дог даийтина вайн массарна. Баркалла. Валла, майрнах там бу, иштта и хӀумаш леладан баьхьаш берш. Валла бу. Искра баркалла, сахьал савар. Уф, вай ма дика ду зелёный чай.